Awe Ministerio di Salud ta presente na AZV pa presenta un programa di prevencion den cuadro di nos Plan Nacional di Prevencion. Manera ta conoci, nos a anuncia na algun ocasion caba, prevencion ta central den e maneho cu nos kier hiba e proximo aña nos dilanti, y parti di esaki naturalmente algun programa di atencion cu nos kier presenta na AZV. Nos kier concentra riba cuater pilar den e programa cu a wordo presenta na AZV awe, cual ta: nos kier introduci un Aruba Healthy Lifestyle Center, cu lo bira un centro pa yuda esnan cu tin problema cu obesidad, yuda nan, guia nan den trayecto pa tin un miho lifestyle, pa adapta, cambia nan lifestyle pa tin un lifestyle mas saludabel, come mas saludabel, participa activamente na actividad fisico. E di dos pilar ta Jump 18, cu ta a cuminsa cu un pilot project aña pasa, cu 18 mucha di entre 4 y hoben cu 18 aña di edad, un pilot project hopi exitoso, caminda a guia e muchanan cu tin problema cu obesidad, guia e hobennan cu tin problema cu obesidad pa yuda nan adapta y cambia nan lifestyle. Y importante pa menciona ta cu durante e pilot project aki, ningun di e muchanan cu a participa a subi di peso, cual sigur ta un indicacion cu e programa a duna resultado. Esaki tambe ta un di dos pilar di e programa cu nos a presenta na AZV pa sigui yuda nan y sostene nan financieramente pa sigui e programa di Jump 18 y amplia e cantidad di persona cu a e muchanan cu a participa. E di tres pilar ta e programa di Scol Saludabel, cu na e momento aki tin 10 scol na Aruba participando den e programa di Scol Saludabel, cu ta wordo guia pa Directie Volksgezondheid, afdeling Jeugd, Gezondheid, Zorg. E di cuater pilar ta e concientisacion y voorlichting, cu ta importante pa nos por duna informacion na comunidad, concientisa di importancia pa cambia e lifestyle, un lifestyle mas saludabel. Y nos a di vital importancia pa presenta e programa aki na AZV pa di un pilot project pa AZV por financia e proyecto aki pa aña aki, pa su intencion ta pa di un manera structural busca manera pa financia e proyecto pa e proximo aña nos dilanti, den periodo di nos gobernacion. E intencion ta pa nos por financia por medio di un fondo cu nos yama un paraatheidsfonds, cu nos ta bay reemplasa e COVID insurance na aeropuerto, y tur entrada cu ta genera por medio di e fondo aki lo wordo inverti back den, entre otro, prevencion y tambe ampliacion di nos capacidad di nos ICU na nos hospital, den cuadro di miho preparacion si en caso cualkier eventualidad presenta di casonan lo bolbe subi, nos lo por ta miho prepara.